mātou atua. Ai mātou te lei ta talaina le atua lau upu nei tae au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mātou te whaatanga le li o mātou loto. Se i tatala le li e whauru whale lau a fionga pa ia. Hallelujah. Nei e mawhai ona mātou la ngona le li e. O mātou muli muli le li i. Tusa. O lau whaatonunga e tusa le li o lau taiala. Wa uma ona e whaata oto mo i mātou. Whaafitai tele ta maali nei tae au. Mātou o mai ta puai. Sa o loto fia ma oli oli le nei tae au. Wa o mātou au lia mai le atua i loa lofa ma loa anga le lei. Ana lesia no o elo mātou atua. Hallelujah. Wana o se foe whae e le tau le li a mātou fuafuanga. Whaafitai anganga pa ia e lau taitainga ia te i mātou. Whai e le li mātou toi wheiloa i fia ma loa ainga. Whaafitai tele ta maa. Anga le lei le aluai o lau tala le lei. I so o se tafa ma so o se tuli mano le lei la lorangi ta maa. Iau au na o loo tuim tangi olo le li e fola la upu. Ta maa. Ia alu ma le mana le atua la upu. Peo na e whetalai le li e me whetoi saia. E le fo i fua la upu le li i. Se ia whatau nuu le mea na e awina mai ai. Whaafitai le li e ua mai atu le tapua inga o le whaafitai o le whanene inga ia te oi a wao lo mātou wha moe moe le li e mea uma lava mātou te whaia ia matua i vi ia ai o lau a whio taita mau mātou o mai si o mātou wha longo le tua i lo si ufafonga e so ni mai le amataina le li e o le nei fe au wha le nganga a wale tua lo mātou fo launga le nei masina o mātou savalia. Tu mau atu ia te oe le tua lo lava vi inga. Nei masou mai o atu lava i le whaavavau. E whaavavau lava. Amene. Amene. Ia ave se pate via le tua na e lala mai le i le mamalo le tua nei tae au. Thank you worship team. Amen. Ya fatalo fatu tato kalisia le tai au matango fie. Fatai fo ile alofa le to fa un tato toi feiloa ile nei tai au pa ia ma le nei tai au mamalu. Ia ile alofa mai o le tua fatai fai taulanga ile nei tai au fa feiloa ia tfoi. Pa ia maulunga o tato fa potopotonga le nei tai au. Le suafo Yesu te whapea tuai ta lofa lava ia ele whangaloina le whata lofa i au nā le tua i so se whata whai taulanga ia o lo whapena o na ngā lulue ma puno nou le nei aso ia wale fola ina o le fionga le tua i so se to vine whata lofa atfoi si o tātou tamata i tai ia bishop ia o lo o tapua ima nofo tatalo mai Amerika Samoa ia awa tapua inga o le nei aso whawhila ia tfoi le sunga taina ia whireti ma le tina ia tise o ila ua lo whai mata itai o tātou ngā luenga i Niusila nei whawhila ia tu suafa o Yesu tainane i sunga i whawhia ngainga mo lātou whalitua e loa o le au whai ngā luenga le lii ia whaafeilo i atu nei tae au. Nisi o le ainga o le tala le lei o loo
whaafonga mai lunga upenga te whailangi le upua le tua ia manuia lau whaafonga whaafeloa ia te fo in nei tae au. O le e perulam tau poe ono, o i nao le a maua mai ai se whamalosi mo i tātou nei tae au, so e la iei lau tusi le e perulam tau poe ono. That is our text this morning, Hebrews chapter 6. Ole mai aso taluaina o whaasoa ia te oe ile taufutulinga ma le tamuenga o lo tātou wheangai i le aso ma le aso i le taimi ma le taimi o lo tātou tamu moe ma tau whetuli ai o se tamuenga e umi, o se tamuenga e le whaingofie ia o se tamuenga fo'i o lo i ai whaamanuyanga le atua pe a whai tātou te tamu moe ma le ono sai. Bi ia le atua. Nei la tae au, wawai atu i le atua le amtanga o nei masina, au tātou ulfale atu fo'i le, nei masina lona valu o nei tausanga o tātou savalia, e whaaftai ale loto i le atua ono o lana taitainga, ai maise o lona fesoasoa ni mai a te tātou. Bi ia le atua. Amen. Whailau ieilau tusi whatas ma'u. Sila le whai upo sfulu. Look at verse 10. O le tātou ki verse le nā o le tātou whamalosi nei tae au. O lo ta oto le whai upo sfulu. O le tātou launga po le whamalosi le upo le tua. E aluatu le tā upo a toa lava leo tusi le e perulum. Fe au tau moli o le tala le lei mo tātou le nei aso. O le taui o le tangata whātua tua. The reward of a believer. Au e ngalue ma e au auna i le fina ngalo le tua. O le ase tā leni o se mea lofa. Ua ave i ailo ato toa ma lau wha mua i le fina ngalo le tua o lo tātou au auna i. O le whaamanatu mai o le tala le lei, mo i tātou le nei aso, e iai le taui mo oi. Say amen. O lo tātou au auna i se atua e whamaoni. O lo tātou au auna i se atua e le tuu mawaenga i ana folanga. O lo tātou au auna i se atua e nate tausi whiangainga. O le sa vali lao le tala le lei mo tātou tae au le ne. Taui o le tangata whātua tua. There is a reward. Pe a whai tātou te tamu moe ma le ono sai. Pe a whai tātou te tū mau i le whātua tua. Pe a whai tātou te tū mau i le finangalo le atua. Say amen. Pe a whai tātou te le whalongolongo ti ngā. Pe a whai tātou te le taui masui. Pe a whai tātou te le ngā lulue whe wā aiai. Say amen. Lea laua whe sosoni mai le atua mo i tātou i le amtanga o le nei masina o tātou savalia. O le toe wha manatu leo o le whe au o le tala le lei. E iai le taui. O launga lue, o lau taimi, mea umolo o e whaabunoa ina mo le atua mo lona fina ngalo. O lo ta oto mai le taui mo oe i le manuia e whaavavau o tā pena e le atua. Say amen. E iaina i mau o le afionga le atua o te fia vatu. E whesoa soani mo le tātou sa vali le neita e au. Ia ona tātou whai taule o tātou mau au tū. Mai le whaalinga lom tāu pe lua suma lua. Behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to render to every man according to what he has done. Say amen. Bi ia le tua. Toi whafonga le tātou
Maule avatu o le whaalinga e lua suma lua lon whai upu e fulu male lua. Revelation 22 verse 12. O lo tātou tala noa le taui. Say amen. Fai mai le tala Yesu. Behold, I am coming quickly. O lono winga fai mai e kale sia whauta o te vave aluatu ia te autou. And my reward is with me. O lono winga o lo ia Yesu ke riso le taui o le kale sia. Fai mai le tala Yesu. And my reward is with me to render to every man according to what he has done. Ele saufua la le taui a le atua mo oi. Ele pa ufua le taui a le atua po le taui o lo maua Yesu ke riso. Ele pa ufua. E maua e tātou po tangata whātua tua le taui. Ina ua tātou ngālu lui. E fua i lau au nanga, e fua i lau ngalua i le fina ngalo le atua, e fua i lau tali atu le wala aua le atua. Le tuina mai e Yesu ke riso le taui mo i tātou po lana i kalesia. Say amen. E leo ia te i mātou nei whaife au se taui mo oi. O lau au nanga, o lau ngalua i le fina ngalo le atua, le ai a ao Yesu ke riso. Say amen. Le ao le kalesia, fe mai Yesu whauta o te vave alu atu ia te autou. O loo ia te au fo i le taui. Say amen. O te avatua fo i le taui ia te autou, e tusa malana na fai. Say amen. Ma lo ngalui. Ma lo le au auna i le atua. Amene. E timu ia. E la ina, e tinga ina, e o mai le whanoa noa, e o mai le tinga, e o mai mea o ona ia tei tātou, a o le whaamanatu leo le sāvali o le tala le lei e kalesia, le lima o le ao le kalesia, le taui mo oe maa. Amene. O le taui o le tangata whaatotua. Your reward and my reward is in the hands of Jesus. Amen. Keep serving God. Keep working for the kingdom of God. Amen. Keep doing what you're doing. Keep going for your calling. Amen. Whatever you're serving God in the ministry, keep it up. Because our reward is in the hands of Jesus. Say amen. Aele mawhai lau na maua e tātou le taui. Pe a whai tātou te wha vai. Lefe mai e a Yesu. My reward is with me to render to every man according to what he has done. O te avatua fo i le taui, i le tangata e tusa malana na whai. Amene. E te whesilia i lava oi a te oi. O a mai lau au nanga i le atua. Say amen. Rewards are very important in the eyes of God. A whaina tā pena i le atua le taui. Na tā pena i le atua le mea lea mo le tangata. E tā ua tele lai fofonga o le atua. Lau au nanga ma lau ngā luenga o lo e punou ma e ngā lue ai. I totonu o le ngā luenga le atua. Amene. Awana i whātau waa ia te oe whāpele i tangata o tilo mai. Awana i whātau waa ia te oe whāpele i nisi o le kalesia. Awana i whātau waa ia te oe whāpele o se meu tātou o mai ia sauma. I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Ngā lue ma le mautinoa o lo o iai le taui lai a ao Yesu. Lai whaatali Yesu tangata nangkea. Ngā ke avatua iai le taui e tusa malana na whai. Amene.
to render to every man according to what he has done. Say amen. I fly keep going, my friend. Hallelujah. I know it's tough. I know the journey gets tougher sometimes. But don't forget your reward. Say amen. Amen. So rewards are very important in the eyes of God. And he doesn't overlook the good things we do for others. Say amen. You know, sometimes we forget the good things that we do for other people. Amen. Not only in the ministry, Amen. Pe yo upo le fionga le tua le se manuelele pa u ele silafia ele tua e o lava yo tato la ulu e fai tawina ele tua. Amen. Le ala se mele leiwa e fai le stangata le ala se mele leiwa e fai tua ato le finangalo le tua ele ai se mea e lilo le silafanga le tua. Your reward is in the hands of Jesus. Say amen. So today's sermon explained the two categories to put rewards in according to the word of God. Amen. And now we are going to learn what the Bible says about serving God with the right motives. Amen. Tasila le mele maua ele tangata fato tua le taui wa umanta pena e Yesu ke viso mo tatou. Ole se seo le anganga te au au nai. Amen. Ole se seo le anganga lo e tautua ai. Hallelujah. Ai a sao le anganga te ngalue ai. Mai fa maoni ai le vala au le tua. Ma totono le fina ngalo le tua lo wa e ngalue ai. Amen. E fa maoni le tua. E na te au mai le taui ate o e tusa. Palau me sa fai. Amen. And the Lord calls all believers to serve and makes remarkable promises to those who do, which has a significant impact on how we live out our faith. Amen. Lewa mua mua atu le au pa ia o I lātou na lātou asaina le ngasu mo I tātou. O le fesili mo tātou le kalesia le taimile nei. O le ase mea lo e whata oto mo le sia ngā tupulanga o lo o angai mai. Amene. O le ase whataita inga le lei o lo e tāpena ina mo lo ainga. Aleluia. O le ase mea lo tātou tāpena ina mo le kalesia o le sia ngā tupulanga o lo o angai mai. Vi ia le tua. Say amen. It's a tauan tātou wā. It's a tauan tātou whaia se mea le lei. Whaia se mea e whapēnao na whaawawina e leisa ngā tupulanga o loa ngai mai. E fua la ilunga I le tātou mea le whai le taimi le nei. Amen. Vi ia le tua. The truth that God never overlooks a single act of faithful service. Amen. Ele sila sila le atua tangata se se le nganga I ngalue ai. Vi ia le atua. E alo fofonga le atua tangata e se le awala o lana au nanga. A whai o lo tātou sa ili mamalu, mo tātou sa ili vi inga, mo tātou whai o se tau wanga lotu. Amene, poai le leila nga pese, aleluia, e le fia sila sila I ai le tua. Say amen. A o le mea le leiwa e whaia, o lau au nanga e te wha maoni ai lo I le anganga, a toa ma le anganga le lei e te ngalue ai, e le ela la le sila sila le tua I te oi. Amene. E pa u ale tau ia le tua lungo le tangata e tusa malana sa fai. Amen. God has not forgotten our labors.
ele ngalo ile tua oi. Lo pangatia. Amene. O lo tautinga. Aleluia. Ele taime o mai aile. Fa vai vai. Toi fa manatu. O le sa vali o le tala lelei. Ele o ngalo ile tua oi. Amene. Aua ni o tātou give up. Leanga ile give up le tua ya tātou. He doesn't overlook the good things we do for others. So God's characters assures us of our reward. Say amen. Ile perula le ono fai pasfulu. O tātou ki verse lea. Sila i fai pasfulu. Go along with me. Fai mai, a wae le a mio le tonu le atua. Na te le wha ngalo ina la au tau ngaluenga. Ma le wha ma losi le alofa. Wa au tau wha ali mai ai lona swafa. A wana au tau au auna ile au pa ia. Ile o loo au tau au auna iai. For God is not unjust so as to forget your work and the love which you have shown toward his name, in having ministered and in still ministering to the saints. Amen. Peno faso yat oi nisio wa yasu watua na yatu. O mea umalo o tutupul tatou savalinga. O lo faali aile ami o tonu ale tua. Amen. O lo tātou au auna I se tua wha maoni. Aleluia. A tonu sa e ui se vanu. A tonu sa e ae se maunga. Vi ia le li. A e sa iai le tua wha atasi moi. He is just. Amen. Ngai whai mai. A wae le a mio le tonu le tua. Aleluia. Na te le wha ngalo ina la au tau ngaluenga ma le wha malosi. Say amen. Pe vaile ile matau tio le tua le tātou te au aunai. Pe whainga tātou savalinga. Po le ale tūlanga onga tātou te o iai. E le o wha ngalo e le tua lau au aunanga. E le o wha ngalo e le tua la tātou ngaluenga. O lau tau mawhai mai, o lau wha malosi mai, o lea mea ma lea mea o lo e whaia e tau tua I lea tua, e le o wha ngalo ina e lea tua I tātou. Amene. I lea lofa au tau wha ali, wai vai ei. E le se o, e le o au auna I le fina ngalo lea tua, e le o au auna I sona lava lofa. Wala na tātou au auna I fina ngalo le tua. Ona o le tua o ia o le alofa lava ia. Say amen. Awana o tau au auna I le au pa ia. Ile o. Amen. He is just. If the Lord ever violated a promise or broke his own law, we would have reason to doubt. E ese mea ua pelongia I le atua I tātou. Le ai. Amen. So se mea na fola I le atua, na whaataunuina I le atua. Ai a whaina pelongia I le atua I tātou. Ona iai leo le masalo salo ya te tātou. Amen. But he is always true to his word. E wha maoni le atua I lana upu. E wha maoni le atua I ana folanga. God never violates his word. Amen. O a mea umaro tātou tinga inai. O a mea umaro tātou pangati ai. O a mea umaro tātou au auna I le fina ngalo le tua. O mea ua tonu le manato le tangata. Fai mai le tala le fionga le tua. O mea uma o le mafau fau le tangata.
Aole pule Yehova tu lavalea. Many things are the heart of a person, but the purposes of God prevails. Amen. He remembers everything perfectly. Hallelujah. Remember his other name? He is omniscient. That means nothing goes unnoticed. Amen. Leise mea o lau au nanga o lau tau tua o lau ngalua il finangalo le tua e lilo le sila fanga le li. Amen. Pe lai titi o le ale umi. Hallelujah. No matter how small the act of kindness, nothing goes unnoticed in the eyes of God. Say amen. Remember the word of God. Behold, I am coming quickly, and my reward is with me, to render to every man according to what he has done. Fa'auta fo'i o te vave al watu, wa ia te au fo'i le taui o te taui ta itasi atu ai, ia tusa malana wa fai. Amen. Hallelujah. Amen. Ia sa'o le anganga tātou te ngā lulue ai. This is not our work. This is the work of God. Amen. E leo sa tātou ngā luenga le nei. O le ngā luenga le atua. Mai tus tu singa tangata o mātaio. Pe a e tatalo. Awane pei o tangata pepelo. Wau ala tau fia tutu matatalo isu naku. Maftaula i ngā ala, ina ia i loa i la tau e tangata. E moni o te whai atu ia te autou, ua maua i la tau lo la tau taui. When you pray, you are not to be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogues and on the street corners, so that they may be seen by men. And truly I say to you, they have their reward in full. Amen. Ai lulu fa maoni e te sele fo il fa maoni. Vi ia le tua. Amen. The reward is in the hands of Jesus. O lo tātou taui o lo a ao Yesu Keriso. Mai lesi maule i ma tai o lo mtau poe. E ono fai po spul male ono. Pe au tau ana popongi. Au ane o tau mata wha noa pe o tangata pepelu. Wau ala tau wha la leanga o la tau mata. Ina ia i loa e tangata o la tau ana popongi. E moni o te whai atu i ate o tau. Ua maua i la tau lo la tau taui. Say amen. A whai tātou te lulu le wha maoni. Tātou te sele fo i le wha maoni. Hallelujah. Au le lapa ta inga o le upua le atua mo i tātou le aso le nei le kalesia le atua. Ameni. Ia sao le anganga tātou te au nai le fina ngalo le atua. Maila ia o le maule o le matai o ono whaipu mua. Ia o tau. Nei avatu ni au tau me alofa i lumo tangata. Ina ia i loa ia i la tau. Afa pea. Ona le aia i leo so o tau taui. Mai lo o tau ta maa o le langi. Say amen. However, service done with godly motives. Amen. If I pay now na. Manui ai oi. Manui ai lo ainga. Manui ai lo wolanga. Vi ia le atua. Pe a whai tātou te au nei le atua. Ma le anganga. Mama. Le anganga sao. Vi ia le li. However, service may evoke praise from others. But more importantly, always results in praise from God. Ia tātou alo sa mai le mea lea.
o le vi inga o tangata. Say amen. Awane o tātou whaia se mea ina ia vi ia ai tātou. Hallelujah. Awane o tātou au auna mga lulue ina ia vi ia ai tātou. Ia tātou alo alo sā mai le vi inga o tangata. Ao mea uma tātou te whaia. Ia tātou whaia mea uma mole vi inga o le tua. Peo na whaasoa atu le fionga le tua. E le aise mea o au nanga ela i le sila le tua. Amen. O le anganga fo i sao tātou te au auna. Na te au maia le tau i le leimo oi. Say amen. The right motive brings eternal rewards. O le tau i leo le tau i le pala. Amen. O le tau i le mawhainga strip away el ti apolo mai ate oi. Hallelujah. O le tau i whale langi. O le manuia o lo ia ao ke riso mo oi. Mai le luka i sumal whawhai pa sumal wha. E manuia ai oi. Awala tau te le mawhaia o na tau i mai a te oi. A tau wia oi i le toi tutu mai o e a miotonu. And you will be blessed since you not have the means to repay you, for you will be repaid at the resurrection of the righteous. Amen. O tātou au nanga fo ele tongi al tātou au nanga. Hallelujah. Hallelujah. Tanga laile langi lo tātou taui. Mai le Roma sul fafa I pa sul malua. O le nei. E tai tasi tātou matala ilana mio ile atua. So then each one of us will give an account of himself to God. Say amen. Mea lawo tātou whaia mo le atua. Walan tātou wo mai a tia elenga wenga le atua. Ono tātou walo lofa I le atua. Walan tātou wo mai e whaatino lo tātou walawina. Ono leo tātou malamalama le polokalame le atua mo I tātou. Say amen. Lua vai lumo no fo fa masino ke riso e ta tauai ina ia tai tasi matali tali I mea na whaia le tino e pei o mea na whaia pe le lei pe le anga. Say amen. Listen well. Le lei lau whaalongo e kalesia. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body according to what he has done, whether good or bad. Say amen. Are you doing good or are you doing bad? Tātou te ata a yeile taimi tātou te tūtai tō tasi e lumo no fōwha masino le tua. Amen. Whether you're giving someone a cold drink of water or reaching down to help a person who's fallen, no act of service goes unnoticed by God. Amen. E o se mea te watu se tangata. Ele ai se me lilo le sila fanga le tua. Amen. Salvation is the gift of God's grace through faith in Jesus Christ for our service. However, God rewards us. Amen. E whapaleina I tātou e le atua I le pale I le pala. Te fia pale I le pale lea. Amen. For our service, God rewards us with the incorruptible ground. Hallelujah.
The incorruptible crown granted to those who exercise self-control. Tangata yaile mafaufautonu. Pursue spiritual disciplines. Tangata nau ile oina faleanganga. And run the Christian race well. Amen. Vai fa maoni lupo le tuon tatu fa sol vasolenteni. Fai ulele lo faiba. Fai le leo tatu faiba. Say amen. Hallelujah. Amen. Everyone who competes in the games exercise self-control in all things. Elenga ka alonga fu e fa il melo discipline ma self-control. Amen. Eu foi tono ngalwenga le tue tauna yel self-control. Hallelujah. Taunga yel discipline. Le leile amio. Yele mafau tono e fai eu fai unga. Hallelujah. Mai leo le fionga le tuo. They can do it to receive a perishable wealth, but we an imperishable. Oi lato umo e fai ai ngofia e fai fata taui mea umalava. Oi lato foi wa lato fa pea ina ia maua le pala ngofie. Ai tato ina ia tato maua le pala lava. Say amen. Say amen. Pelo tua oi awete moe la e fai mele upo le tua. Hallelujah. Amen. Ya la e moe mai la o yela un le upo le tua. Praise the Lord. E fia fa pale ina o le pala. Amen. Taun tato. Faya mea umma male loto mama. Faya mea umma male anganga mama. Right motive to serve in the ministry. Say amen. Ona whapaleina leo I tātou le pala. Lua. Ona whapaleina leo I tātou le pale o le ola. Mai le tala l'apostolo Iakopo. Amu ia le tangata o le ono sai le whao sosonga. Wa a uma ona tofoina e maua ia le pale o le ola. Ua fola ina mai e le alii I e alo lo fatu I ate ia. The crown of life given to those who endure troubles and trials without giving up or losing heart. Amen. We will never be crowned the crown of life if we give up easily. Say amen. If we throw in the towel easily. Say amen. When we give up, we will not be crowned the crown of life. Say amen. Ai amu ia le tangata o le ono sai le whao sosonga. Awa a uma ona tofoina e maua ia le pale o le ola. Ua fola ina mai e le li e alo lo fatu ia te ia. Amene. Pe o ona mamatuitui ono sai. Amene. Pe ti ngā ono sai. Mauti noa. O lo fa tali mai le pala, ma le pale o le ola e fa pale ina ai, le tangata ono sai. Amene. Le ai. Hallelujah. Tolu, a faita toche au auna I le atua I le anganga sao, ma le loto mama, ona fa pale ina leo I tātou I le pale o le ami o tonu. Say amen. The crown of righteousness awarded to those who eagerly awaits the Lord's return and live Christ-like lives.
Amene. E whape wheo na whapaleina I tātou le pale o le abi o tonu. Pe a whai tātou te whaatali tali. Amene. Pe a whai tātou te a mio e peo keriso. Aleluia. Pai la fionga le tua. Lua Timoto e whawhoi poe valu. O le nei ua te wina mo au le pale o le ami o tonu. E foi na mai a te au I le lava aso. O le ali I le wha masino ami o tonu. Say amen. E le avatua e se lotu I a te oe. E le avatua e se perofeta I a te oe. Ai avato e le atua wha masino ami o tonu. Amene. E foi na mai a te au I le lava aso o le ali I le wha masino ami o tonu. E le ngata foi a te au. Au I latou uma lava o e fia I lona whaali mai. Remember, that is our blessed hope. O le alo tātou wha moe moe ola. O le toia fio wha lua mai o Yesu Keriso. Amene. Aua e te popole I tangata e I tala inga ma o onga u whapenao whai mei le toia I se toia fio mai. Ale wa fai tau le upo le tua. Male tangata e wha tali tali lona toia fio mai. Po lona toi wha ali wha lua mai. Ea e wha paleina I le pale o le ami o tonu. Hallelujah. Say amen. Hiau pale ngawa ye. Hallelujah. Tolu pale ua avatu. Al pale mua. O le pale le pala. Say amen. Lua. O le pale o le ola. Say hallelujah. Tolu. Pale o le ami o tonu. That is your reward. Waiting in heaven for you and me. Amen. One more. Toi tasi la lava tu maoi. O le pale o le mamalu. The crown of glory reserved for those who share the word of God with others and feed them spiritually. Amen. And that is why we always encourage. Are you sharing the word of God to someone? Are you witnessing the word of God to someone? Even your own kids, even in your family. Are we sharing the word of God to someone? Because if we not, we will not crown the crown of glory. Amen. E maua e tātou le pale leo le mamalu. Pe a whai o lo tātou wa, ta watu le upua le atua. Amen. The crown of glory reserved to those who share the word of God with others and feed them spiritually. Amen. Toi whatu langa lo a inga. A oa o lau whanau le upua le atua. Whapale ina I tātou le pale o le mamalu. Mai l'apostolo Peteru, te a whaali mai fo'i le leo ma moe silisili. E maua e outou le pale pupula. E le mamae lava. Say amen. Nongo winga e shine fo'i le pale. Oh. Hallelujah. Say amen. When we stand before God, we will be crowned the crown of glory. Say amen. Say amen. Hallelujah. We will be charged. If I'm a sinoina, it's a toe. Pelo tua oi. Ele aso tato te tua ilumo no fo fam sino le tua. If I'm a sinoina, it's a toe I me umma sa tato faya. Pele lei, pele anga. Amen. Faile lo tua oi. Get right with God. Amen. Faile a mio tonu ale tua. Pa feon tato faile a mio tonu ale tua. O si tai le me fe mai ele upo ale tua. A fe mele upo ale tua au pepelo. Amen. E ma il tele o tangata il melo pepelo.
Amen. Ele kaus ka mai pepelo po se pepelo la po. O le pepelo al pepelo. Ah. Amen. Mafi ke le ka ko au kala vo. Especially the young ones, don't lie to your parents. Say amen. Hallelujah. When we stand before God, we will be judged based on these three things. Number one, we will be judged based on the light of truth that we knew. If I'm sinoina itato ilo malama le upo le tua. Le moni ma le fa maoni o le afionga le tua. E fa masinoina ai oi. A fai leche malama le afionga le tua. A tato te ola ile. Mea umalo tala noa ma le afionga le tua. E fa masinoina ai tato le tua. Say amen. God reveals himself to us throughout our life. Amen. Ole ola lo tato wola ina. Ole ola mai le tua. E ta taula ona. Atangia le tua i le ola lo tato wola ina. Hallelujah. And we are responsible to live according to what we've learned from the Bible or from God. Say amen. Hallelujah. If ali mai la le tua le lalang ina wale leila wa mio sa o lau savali tau tala ile amio tonu. Amen. Vi ia le tua ele tau fa mala mala maina le lalangi le tua pe atato savali e tusa mala o le tua. Hallelujah. Number two, when we stand before God, we will be judged based on the opportunities that God gave us. Amen. Mele awete fata mala ile vanoa wa maua. Maua le vanoa au na ile tua marfa maoni. Au fata nga au na. Say amen. Because we will be judged based on the opportunities God gave us. Say amen. Every believer has spiritual gifts, and we are meant to use them in the service to God. Amen. It's a tawana faunga ina tato me alofa umalawa na umaya le tua. Tato te au na ai mole tua. Leanga yai le taimi tato te tutua i luma le tua. Ona fa masino ina le tato. According to what we did with what we were given. Ben tatou fa maoni le mena au mai le tua ya te tatou. Hallelujah. O ol tamafa nau, o oil tinafa nau, o tatou fa maoni le tofinga wa au mai le tua. Tausi le mea lofa wa mai le tua ya tatou. Amen. We will be judged. Amen. According to what we did with what we were given. Te le yo le vanole au mai le tua. Tatou te salamo ai. Te le yo le vanole au mai le tua. Te tau e un tatou tupu tupu fale nganga. Amen. Ele tau na fio mai e suo kau. Fa susu ale si kirisiano. La nga ale fai tau le peru le ono. O nganga fai mai el tala la apostolo. Ele tatau ona toe fesu sui tatou e peio pepe. Amen. O tatou fa longo le upo le tua. E tatau tatou tali atu le upo le tua. Hallelujah. Say amen. Praise the Lord. Ave sau pate vi ia le tua.
Look around you for people who are serving others in quiet or seemingly unremarkable ways. Holding the door open, making a stranger feel welcome. Say amen. O e whauru fale se tangata ese ilo fale. Hallelujah. O atangia le atua ia te oe, pe a yaini ma lo ilo ainga. Say amen. O e tatala ina lau fai totoa mo se tangata. Hallelujah. How do these things impact others? How did they make you feel as you watched? Remember, acts bring blessings and reward from God. Say amen. Your act of kindness demand the blessings of God. Olo wanga le lei se tangata e sau wai le wha manuyanga le tua mooi. Hallelujah. Say amen. Bi ia le tua. O le wala au, o le wha manatu, o le sa vali o le tala le lei. Ina ia tātou matutua wha le nganga. Tupu wha le nganga. I loa le lei ke riso. O le na wala awina I tātou. Say amen. Hallelujah. Ave se pate vi ia le li. Ai tilo le fai upo e tasi le tolu, tusi le tātou te ea le peulum tau po e ono. O i olo wha soa mai le apostolo Paulo ia tu mau le whatua tua. A wai wha maoni le tua. Amen. Hallelujah. A sila la fai mua nga i le tolu. O i le fai mai le tala le apostolo. Ina ia tātou tu ua. Ia a o onga mua ke riso. A ia tātou wha o atu le wha ato toanga. A wai le toi tu wina I lalo le wha vai o le salamou. I ngā luenga e oti ai. Amene. Ma le wha tua I le atua. O le mata upu I papatisonga. Ma le wha e atua lima. Ma le toi tutu mai o e woti. Ma le wha masinonga e wha vavau. Praise the Lord. Olono winga fe mele tala la apostolo I le kalesia. Ia tupu wha le nganga o tau. Say amen. O se lapa tainga, o lo au mai mo I tātou. I ia leli. Ina ia awan I misi I tātou le tau I wa tā pena I le atua mo I tātou. Hallelujah. Say amen. Praise the Lord. O le vaenga muli o te fia vatu mo oi. O le onga. Po le tencha o le mea leo o le tangata a sa vali ese ma le fina ngalo o le tua. Amen. Praise the Lord. Te la fai tau fai upu le fa umal tatou fa malus. E meile fai upu na e fa anga I le valu. A waele mawhaia ia te I la tau. He na mwai wha amala maina. Na la tau tofo I le mea fuaina mai le langi. Ma ua wha tofu sia I le anganga pa ia. O e ua tofo fo I le upu le leia le atua ma le mana o le ola atali. Le ua tupu ia I tātou. Amene. Le ua e tofo I manuia o le atua. Le ua e malama I le ola atali wa au mai e le atua mo I tātou. Le ua tofu sia ai tātou. I mea lava fuaina mai e le atua mai le langi mo I tātou. E le anganga pa ia. Mai le fai upo e lima. O e ua tofo fo I le upu le leia le atua ma le mana o le ola atali. Ma ua pa I lātou. O le onga na lea po le tencha leo tangata e. Alua I luma koe fo I kua. Say amen.
ua pa ui la tau, ele mawhaia o na toi whaafo wino i la tau ina ia salamo. Ina ua toi whaasata roina i la tau lava le alo le atua. Ma wha ino sia o ia i luma o tangata. A wao le ele e inu i le ua e pa uso iai. Ma tutupu ai fua e au ngai a te i la tau o e ngalu lua iai. Ua maua le manuia mai le atua. A fonga la fai koe valu. A o le mea e tutupu mai ai la au tui tui ma ana oso. Ua lafo ina lea. Ua lata foi ina fetu wina o lona i unga ia susunu wina. Say amen. Again, don't give up. Amen. Say it together. Don't give up. Don't fall away. Keep going. Because your reward is waiting for you in heaven. Amen. Pale le pala. Amen. Pale ole amiotonu. Pale pupula. Olo faatali mai mo oile langi. Say amen. Anga imeltato au faipese. O mea foi wa iai le whaola tanga. A wae e lea meo le tonu le atua. Na te le wha ngalo ina la au tau ngā luenga ma le wha malosi. Ma le alofa o tau whaali mai i lona suafa. A wana o tau au auna i le au paia. I leo lo o tau au auna iai. A ua mātou mana na o tele ina ia o tau taitasi. Ma whaali mai le lava feeling ngā. Ina ia mauti noa le wha moe o le ngā taanga. Ina ia lepa ye. A ia wha o ao ye ua maua i le wha tuatua. Ma le ono sai. I mea uma na fola ina mai. Hallelujah.